hlusta á sérstakann framboðsþátt Gjallarhornsins þar sem við tökum púlsinn á frambjóðendum í prófkjöri Sjálfstæðisflokksins í Reykjavík. Ég heiti Birta Karen og með mér Magnús Ben og viðmælendur okkar þessu sinni Hildur Sverris sem sækist við 3. til 4. sæti í prófkjörinu. Vertu velkomin. Takk fyrir. Herru, Hildur, segðu hlustundum og okkur líka bara hver Hildur Sverris? Bara segðu okkur stuttlega frá þér og hvað þú að gera, hvað hann kemur og eitthvað svona. Ok, af hverju á maður nú að taka svona helst? Já, ég bý í Vesturbænum, ég lögfræðingur, ég ólst upp í Smábóðahverfinu, var í MH, fór síðan í HR, ég var í fyrsta bekknum sem var, lagadeild HR, þannig alveg í fyrstu 2 árin vissum við ekkert einu svona hvort við myndum að fá réttindi eða, hvort við erum bara samþykkt eða, tekin gild sem lögfræðingar, þannig að það var svona pínu spes stemning og held ég að við svona þétt okkur aðeins svona betur saman sem bekk, en við vissum líka að við þurftum að standa okkur svolítið vel þegar við myndum fara út í samfélagið. Það var svona ákveðin pressa á okkur að vera svolítið góð í sem vorum að gera, sem ég held að við höfum staðið undir. Og svo vann ég sem lögfræðingur hjá 365 miðlum sem þá hét í nokkur ár og síðan þá hef ég eiginlega mestu bara verið í pólitík. Byrjaði sem varaborgarfulltrúi og svo borgarfulltrúi og svo fór hún á þing og núna í 3 ár hef ég starfað sem aðstæðamaður ráðherra, Þórdísar Kolbrúnar Reykfjörð, Gylfadóttur ferðamála iðnaðar og nýsköpunarráðherra. Lengsta nafnið. Já, algjörlega, sem búið að vera ótrúlega frábært og skemmtilegt og ég hef lært mjög mikið, en ég finna svona, ég held að ég geti gert aðeins mér að gagna á Alþingi og því ég var í örstuttu ríkisstjórninni sem sprakk. Þannig að þess vegna ég bjóð mig fram hér prófkjöri. Við höfum margt sameiginlegt. Smábóðahverfið, MH og HR. Hvernig var stemmingin í MH? Var ekki mikið af sósíalistum þú varst á þessum tíma? Jú, ég var einn þeirra. Já, svoleiðis. Já, það nefnilega, mín saga nefnilega þannig að ég alin upp af 2 kennurum, ég fædd í Svíþjóð, þannig að það var svona mjög svona mikið rauninu svona krata, kannski umhverfi í kringum mig, ég man vel eftir verkföllunum in the 80s í óðaverðbólgu samfélagi, sem alveg markaði mig að einhverju leiti, en svo var það í lagadeild, var sérstaklega einn vinur minn sem var bara pönkaði svo mikið í mér að ég þyrfti aðeins að standa fyrir hvað ég var að meina og í rauninni var ég kannski ekkert mikið pólitísk, þetta var bara eitthvað svona meira svona bara gefið einhvern veginn, ég var ekki beint einhvern veginn. Ég tók aldrei neina ræður kannski beint fyrir sósíalismann, skilur, nei, og ég að íkja því að segja ég hef verið sósíalisti, ég var kannski meira svona krati. Nei, mitt einmitt, já. En hann bara pínu svona lét mig standa fyrir máli mínu svolítið, og bara af hverju segirðu það, og af hverju geturðu fullyrt það, og þú mátt ekki segja bara eitthvað af því bara einhver tilfinningur, og verður að þú svara mér. Þannig ég bara eitthvað, ok, og fór og skoðaði, las eitthvað og gerði eitthvað og komst að því smá saman, og ég fann það að mér veist ég ekki hafa nógu góð rök sem ég hafði bara gefið mér frá því ég var lítil. Þannig ég svona hugsaði mig yfir til hægri og ég held faktískt að það hjálpi mér mjög mikið sem stjórnmálamanni því að ég ber alveg virðingu fyrir öðrum skoðunum. Ég hef upplegað þær sjálf, ég skil alveg hvaðan þær kemur en ég álíka alveg auðvelt með að rökræða og segja mína skoðun út af því að ég hugsaði mig þangað alveg sjálf og þar með ég auðvitað ekki að gera lítið úr einum sem að hafa kannski bara alltaf verið í Sjálfstæðisflokknum og allt það er bara frábært en ég finn að það allan að styrkleiki fyrir mig. Ég sitt vel í mínum kapitalisma og svona hægri kjærvis réttlætingum öllum og kannski með áherslu á þá frelsið. Já, en það kannski leiðir okkur svona næsta spurningu en af hverju ætti ungt fólk að kjósa þig? Já, fyrir utan þetta sem ég var kannski að nefna að þetta setur svona svolítið vel í sinni samfæringu, ég held að ég standi undir því en ég hef bara síðan ég fullorðnaðist verið mjög mikil frelsiskona bæði í mínum stjórnmálum og bara sem manneskja og ég held að frelsi skipti óbúslega miklu máli og frelsi má ekki taka einhvern veginn sem gefnu, við verðum að passa upp á það fljótt að saxast á það ef við pössum það ekki og ég hef bara eins og segi, ég skrifaði bakþanga alveg í Fréttablaðið í 3 ár minni mig og þar var ég mjög mikið að tala frelsið og til dæmis ég meina það hefur alveg komið upp svona í samfélaginu svo árekstrar eða
rökræður til dæmis tjáningafrelsi, má til dæmis gera grín á öllu og svo leis. Ég hef svona beitt mér fyrir því, ég held að tjáningin eigi að vera svo gott sem heilög. Ég hef barist mikið fyrir kynfrelsi og svona sjálfsákvörðunarrétti kvenna og fyrir tæpum 10 árum gaf ég út bók kynfrelslega fantasíur íslenskra kvenna og svona þannig að ég hef svona reynt að svona stíga inn í frelsið þar sem ég finnst það skipta máli, þannig að ég myndi nú halda kannski að ungu fólki ætti að hugnast það, eða ég vona þá því við verðum að passa på frelsið. En þegar þú gafst út þessa bók, varst ekki svolítið frökk þar á þótti það á þeim tíma? Jú, ég þótti bara algjörlega galin. Sko. Nú er ég að spekula þessi bók. Heitir hún, er þetta titillinn, eða fjallar bókin bara kynferðislega fantasíu kvenna? Já, það sem að bókin fjallar það, en þetta eru raunverulegar fantasíur íslenskra kvenna. Þannig að ég bara fór í kastljósið og ég hef aldrei á ævi minni verið jafnrædd. Og ég sagði, ég held að það skipti máli að þessi rödd kvenna fái að hljóma út af því að ég held að við náum aldrei jafnrétti nema að konur standi jafn keikar líka, þú veist, á kynferðislegan hátt og kallar. Já. Og við þurfum að hætta einhvern veginn að fara alltaf með þær eins og það sé einhvern veginn tabú og það sé einhvern veginn hreina megar eða hvað það er. Og ég sagði, ég held að það skipti máli við fáum pínu innsýn inn í fantasíur kvenna því ég held að það séu alls konar og ég held að þá séu við betur í stakk búin til þess að ræða til dæmis það ofbeldi sem verða fyrir og því að þær geti verið svona sterkari sjálfur sér hvað það vilja og svo framvegis. Í öllu falli held ég að þetta skipti máli og ef íslenska konur eru sammála mér að þá geta sendt mér fantasínu sína nafnlaust í gegnum ákveðin kanal á internetinu. En ég viss alveg ef engin saga myndi berast þá myndi ég segja bara, heyrðu, ég hafði rangt fyrir mér, þetta skiptir ekki máli. En ég fekk mörg hundruð sögur sem að ég valdi úr 51, þetta var á svipum tíma og 50 Shades of Grey, þannig að það var eitthvað prívat brandari hjá mér að hafa 51 fantasíu í bókinni. En þar ákvað ég semst að velja fjölbreytileikann, að það kom ákveð x-magn af ákveðni tegunda fantasíu sem kom mér ekkert óvart, ég rannsakaði þetta mjög mikið í kringum þetta, en ég vildi sína frekar fjölbreytileikann, þannig að ég ritstýrði bókunum og svona tvíkaðins til sögurnar svo það væri sko læsileg og ég vildi líka alveg búið til erotík, þetta mátti líka alveg vera skemmtilegt og þetta væri kannski fyrst og fremst svona pínu kannski áhugavert og pínu svona statement, en ég breyti aldrei efnisinnihaldi eða inntæki í sögunar, ég svona gerðar kannski stundum aðeins skemmtilegri eða læsilegri eða þannig. Ég held ekki alveg tekið undir með það. Ég held þetta ít undir jafnrétti kynjana. Þú svo þetta sé svona óvenjuleg leið til þess myndi maður halda en ég held að sé alveg rétt hjá þér. Það gerir það? Já. Þetta var fyrir hvað, 9 árum eða ekki? Já, það var, 2012, 9 árum, já. Nei og það var, og ég fekk það voru margir mjög reiðir og en ég held, og það er bara eðlilegt, þú veist, það þegar maður stígur inn með eitthvað svona sem samfélaginu finnst framandi og erfitt, það þarf alltaf pínu aðlögunartíma en ég held að svona bók myndi ekki fá þessi viðbrögð í dag, ég held að bókin hafa elst betur en gagnrýnin faktískt. En já, ég er mjög stolt af þessu þó þetta hafa verið mjög skrítið ferli að mörgu leyti. Þú ert með brött? Já, ég er það alveg. Já, ég er líka alveg stundum alveg lítil í mér sko, en ég á líka mína spretti. Alveg undan, alveg bara, þetta er bara flott, ég bara, finnst það bara vel gert sko. En það færi ykkur kannski bara að þriðju spurningunni, bara hvert er þetta baráttumál? Þú er kannski búin að svara því en svona... Já, ég myndi segja að frelsið er svona útgangspunktur alls sem ég geri og ég ætla ekki að segja sko, ég myndi auðvitað er ábyrgðarhluti að vilja einhvern veginn stíga inn í hlutverk sem maður hefur áhrif á samfélagi, vilja stýra samfélagi, þannig að stundum þarf bara ákveðin skerfa af einhvers konar pragmatík eða skynsemi eða eitthvað slíkt sem að auðvitað ég tek til skoðunar, ég er ekkert einhverju þrjóskuröskun bara fyrir frelsið hvað sem á dynur sko, en það er alltaf minn útgangspunktur. Já, og eitthvað mál sem stendur nærri, þú veist, svona, þú veist, RÚV á TVR eða eitthvað svona? Já, ég þann stutta tíma sem ég var á þingi, þá var ég einn meðflutningsmanna áfengisfrumvarps, eitt af því sem fór ekki gegn eins og öll hinn og ég hef raunverulega áhyggjur af því hvað þingið er erfitt með þetta mál. Já. Og sérstaklega eins og við sjáum þetta fína frumvarp Áslaugar Örnu brugghúsin, að fá að selja einn framleiðslu og framleiðslustað, þetta er nú ekki mjög dramatískt sko, en maður heyrði í umræðum á þinginu að það er svolítið djúpt á frelsið með hluti sem okkur finnst ótrúlega sjálfsæðir og stjórnlindi er svona aðeins að komast á mikið í tísku finnst mér. Mér rámaði að sé í Borgarnes að þá er ÁTVR og Netto held ég, eða Bónus. Já, í sömu verslun. Bara sama gangi sko. Ég man ekki hvort þessi þar en það er víða á landi en þá er þetta í rauninni í sömu verslunni. Já, það er líka svo sem ég bý í Gráin við Spöngin þá sameiginlegur inngangur í Hagkaup
og bónus, nei, Hagkaup og Vínbúðina meina ég, og þú Já, ferð já. svona eiginlega á milli, þú veist, Já, já. svo svipa. En ég, við ætlum bara svolítið að, ég ætla að spyrja hvort það hefði verið eitthvað unglega hreyfingum í Sjálfstæðisflokknum. Nei, Nei. ég nefnilega sko, því ég einmitt, þegar ég var í lagatildinni og hugsaði mig yfir til hægri og var svona alveg þar í svona nokkur ára búin að koma svona svolítið að því og fekk meira og meira áhuga á pólitík og svo kom hrunið og þá skráði ég mig í Sjálfstæðisflokkin. Ég held mögulega að ég sé svo fyrst til þess að skrá mig í Sjálfstæðisflokkin eftir hrunið. Ég held það faktískt mögulega en og þá blöskraði mér svo svakalega hvernig umræðan var út af því að hrunið átt að leysast með bara ríkisvald og treysta engum og hvorki fólkinu fyrirtæki fyrir neinu og þá hugsaði ég með mér að þarna geti ég mögulega stíðin og reynt að gera gagn og fór í kjölfari í mitt fyrsta prófkjör og fór inn í borgarmálum. Þannig að nei, ég var aldrei í neinum ungleirhengum því ég var bara ennþá að vinna mig í að verða sjálfstæðismaður. Sko. Hvernig var fylgi Sjálfstæðisflokksins? Varstu varaborgarfulltrúi fyrst? Já, ég var 4. varaborgarfulltrúi þegar Hanna Birna var oddvitinn og við rétt svo töpuðum fyrir bestaflokknum sem var svona algjört fenómenum dæmi. Þannig að mín fyrstu skref í pólitíkinni voru sko í rauninni svolítið skrítin sko því að þú veist Jón Gnarr og þau voru bara það mest töff sem Íslands samfélag hafði séð og í þessu umhverfi eftir hruns mánaðana var bara þannig að við varum einhvern veginn já nexti og ráðdeild skipti máli og eitthvað og Hönnubirnir í rauninni gekk alveg ótrúlega vel með þessa stemningu sko. Þannig að þarna já, ég var semst 4. varaborgarfulltrúi, við held að minni að við fengið 34% í þeim kosningum. Það er nú rosalega gott sko. Já, en sko í borginni við fáum alltaf aðeins meiri borginni þannig að þú veist það var svona minna en við höfum fengið en það var samt ótrúlega varnarsögur með að við stemninguna þá ekki spurning. Akkurat. Herru, við ætlum aðeins svona að fá að fara út smá hraðaspurningar til að fá að kynnast þér Ég er mjög stressið fyrir svona hraðaspurningum en bara, já, flott. Þetta er ekkert mál. Með hvað íslenska liði heldur þú? Selfoss. Ertu frá Selfoss eða Já, pabbi minn og spilaði með Selfoss þegar hann var ungur þannig að þetta var ekki erfitt sko. Nei. Svo Víkingur? Nei. Jú, svo Víkingur. Já. Ég svei mér þá, út af því að sem unglingur þá var maður hérna í þessu klappliði, þeir unnur aldrei neitt blessaði. Við stóðum okkur samt, nei, einmitt. Hvað er fyrsta sem þú gerir þegar þú vaknar á morgnana? Fæ með kaffi. Í hvað mennskóla, eða smúsara í hvað mennskóla varstu? MH. Hver eru þér svona draumaríkisstjórnin? Ótrúlega góð spurning. Sjálfstæðisflokkur Viðreisn við alveg miklu stærri. Já. Stella. Og við ætlum að aðtöka hvort þú getur svolítið tápa formaninn. Hvað tekur þú back? Þú veist ekkert, mjólkupott. Bara 0. Við þurfum eiginlega að fara að halda backpressu-keppni. Já, ég er hræddur um það. Yeah. Herri Hildur, bara takk kærlega fyrir komuna. Takk fyrir mig. Við ætlum að minna hlustundur á að prófkjörið er 4. til 5. júní og það kosa á fjölmörgum stöðum í Reykjavík. Utan kjörfunda atkvæðagreiðsla er hafin og fer fram alla virka daga frá 10 til 4 upp í Valhöll. Bara kæra þakki fyrir komuna. Takk fyrir mig.